Бүгүҥҥү биэриибит урукку ыччат уонна билиҥҥи ыччаты хамсааһынын, үлэтин, дьарыгын тула кэпсэтии буолуоҕа. Студиябыт ыалдьыттарын билиһиннэрэбит Володимир Карчанов, Хатыҥыры нэһилиэгэ. Ариан Афанасьевич Татаринов, Хатырык нэһилиэгэ ыччат политикатын сүрүннүүр специалиһэ, Максим ыччатын түмсүү салайааччыта. Иннокентий Афанасьевич Татаринов, Хатырык нэһилиэгин оҕо искусствотын оскуолатын директора. Кира Кировна Аммосова, Максим Кирович Аммосов сиэн балтыта, Айсен Ильич Корнилов, улуустааҕы бырайыактыыр отдел специалиһа, Алик Петрович Румянцев, Хамаҕатта Саха французскай лицей оскуолатын музыкаҕа учуутала онлайн холбонуоҕа. Ону таһынан Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын Саха Республикатын төрүт омуктарын култууратын учуутала Алевтина Афанасьевна Алексеева эмиэ биэриибитигэр онлайн нөҥүө видео нөҥүө кыттыһыаҕа. Үтүө күнүнэн кэпсэтиибитигэр киириэххэйин Алевтина Афанасьевнаҕа билигин эрийиэхпит. Биһиги Алевтина Афанасьевна бу кэпсэтиибитигэр кыттыһыаҕа. Оттон биһи киниттэн ыйытыахпыт бу Илья Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын иһинэн Ылдьаа ыччата түмсүү хаһан тэриллибитин уонна туох ис хоһоонноох түмсүү үлэлии сылдьарый, ону таһынан салайааччы ким буоларын билиэхпит. Алевтина Афанасьевнаҕа звонок ыҥырар. Алевтина Афанасьевна үтүө күнүнэн. Саҥата иһиллибэт. Саҥан пока иһиллибэт. Биһиги экраҥҥа көрөбүт Алевтина Афанасьевнаны. Алевтина Афанасьевна бу Хатыҥырыы орто оскуолатын Саха Республикатын төрүт омуктарын культуратын учуутала. Эн биһитини саҕан да? Биһи саҥабыт иһиллэр доо. Алевтина Афанасьевна, биһи саҥабыт иһиллэр дуо? Алевтина Афанасьевна, биһиги саҥабыт иһиллэр дуо? Алевтина Афанасьевна? Эн саҥан иһиллибэт. Алевтина Афанасьевна биһи саҥабытын истэҕин дуо? Саҥата иһиллибэт. Алевтина Афанасьевна микрофоҥҥун холбоо эрэ, арахсан хаалбыта буолуо баҕар алҕас. Суох, саҥан иһиллибэт. Саҥан иһиллибэт. Элбэҕи-элбэҕи тугу да кэпсээтин даҕаны эн саҥаҕын биһи истибэккэ олоробут. Тэттик биричиинэннэн биһиги бу кэпсэтиибитигэр кыттыһар Өссө биирдэ хаттаан эрийэн көрүөххэйин. Бу аныгы үйэ ситимэ буолан, бу маннык араас хайысхалаах үлэлэр бараллар. Онтон биһиги бу бүгүҥҥү биэриибитигэр бу ыччаттарбытыттан субу курдук этиилэри уонна сүбэлэри истиэхпит. Алевтина Афанасьевна, эн биһитини истэҕин? Саҥата иһиллибэт. Эн биһи Микрофонун холбонон турар дуо? Телефоҥҥар? Иһиллибэт. Микрофоҥҥун холбоо эрэ. Дьэрэ-дьэрэ кэллэ-кэллэ. Алевтина Афанасьевна, үтүө күнүнэн. Эмиэ баран хаалла. Телефон... Звуккун көрөр үчүгүйдүк. Ити билигин кэлэн баран эмиэ сүттэ. Саҥам иһиллибэт. Билигин аҕыйах бириэмэннэн бу бэйэбит өттүбүтүттэн аппаратурабытын көрө олоробут. Хоох иһиллибэт. Чэрэ Алевтина Афанасьевна сибээскэ кэллэ да? Звугун кэллэ гынан баран билигин өссө чуолкай үчүгэй гынаарыбыт атын шнур холбоон эрэбит. Саҥаран көрөр иһиллэҕин? А кэллэ кэллэ. Ол гынан баран кыра. Бу бэйэлэрэ арааран баран олороллор. Сөп кэллэ. Ай, кэллим да дьэ. Кэлэн кэлэн. Алексина Афанасьевна. Кэллим кэллим. Илевин Укуров аатынан Хатыҥыры орто оскуол Илевин Укуров аатынан Хатыҥыры Үтүө күнүнэн. Илья Винокуров аатынан Хатыҥыры орто оскуолатын иһинэн Ылдьаа ыччата түмсүү хаһан тэриллибитэй уонна туох ис хоһоонноох түмсүүнүй? Сөпчө, уосайынан булаана маннык дии, темабыт булаана ыччат туга буоллаа дии. Кэнэҕэски ыччаттар отон үтүө олохторун буоттан сиэр-туом барытын илдьэ сылдьалларын туһугар биһиги буоллаана толкуйдаан бараммыт 2012 сыллаахха ылдьааччыттара тэриллибиттэрэ. Онно буоллаана тэриллэригэр буолаана проект быһыытынан олох алын туохтан диэн кыра сааһыттан оҕо бу маннык иитиллэн тахсыахтаах сирин дойдутун, төрөөбүт дойдутун, дьонун-сэргэтин таптаан улаатыахтаах диэнтэн саҕалаан ити туохтан диэххэ сөбүй десант сааһыттан ылата киллэриэххэ диэн этэ ол аата буоллаҕына тугунан ступенькаларынан сүһүөхтэринэн детсад саҕанааҕы алын кылаас онтон орто сүһүөх уонна буолан улахаттар диэн ылдьааччыттара буолан тахсыахтаахтар этэ бу общественнай хамсааһын буоллаҕына туох диэххэ наада оскуола эрэ саастаах оҕолор дьоннор эдэр ыччаттар буолбакка туох студеннар эмиэ киирэллэр аха уонна буоллаҕына туох нэһилиэк ыччаттара эмиэ киирэллэр диэн бу хамсааһын буоллаҕына тоҕо сыала-соруга диир диэн этэр буоллаххына дойдутун харыстыыр көмүскүүр үтүө суобастаах дьон буолан тахсалларыгар төһүү күүс буолар диэн Ол курдук оттон бу биһиги иитэн-үөрэтэн таһаарбыт ыччаттарбытын бу көрөн олоробун. Волдумир игин баар эбит. Наһаа үчүгдүк туохха ытык иэстэрин көмүскээн кэллилэр. Мин выпускниктарым холобура Алексеев Саша, ити ким ким Костя эҥин буоланнар эмиэ кэлээри сылдьаллар армиятан. Ити былаанна холобура төһүү күүс буолбута буолуо диэммин олох эҥкилэ суох эрэнэбин. Волдумир буолааны биһиги олор лидербит этэ. Инники күөҥҥэ сылдьыбыт уол. Ыччат буолар. Аха. Ити курдук холобура. Патриотическай иитии биһиэхэ олох билигин инники күөҥҥэ тахсыахтаах диэн сыаллаах буолар. Сөп Ылдьаа ыччатын билигин үлэлэтэн салайан сылдьар Матрена Егоровна Винокурова. Аха. Матрена Егоровнаттан бэйэтэ ис-иһиттэн талааннаах педагог киһи буоларын быһыытынан ыччаттары бэйэтин наһаа күүскэ тардар, уонна былаанаттан туох диэххэ сөбүй? Кыра саастарыттан бу ото саһарҕалар диэн бааллар билигин. Итиннэ буоллаҕына орто сүһүөхтэр. Ити саһарҕалар буоллаҕына ылдьааччыттара буола үүнэ тахсыахтаахпыт диэн эмиэ өйдөбүлгэ кыра эрдэхтэриттэн ити иитэн таһаарар буолар. Оччотугар буолана бэйэ-бэйэни поколение бэйэ-бэйэни иитэр, үөрэтэр аналлаах диэн. Ол аата кинилэр туохтарыттан убайдарыттан, эдьиийдэриттэн эмиэ маннык туох холобур ыланнар, аһа, бэйэлэрин дойдуларын туһугар, аһа, кырдьаҕастары ытыктааһын диэн, сиэр-майгы өттүнэн аһа, иитиллэн тахсыы диэн ити барыта киирэр. Сөп махтал Алевтина Афанасьевна. Биһиэхэ билигин бу манна Эһиэхэ махтал буоллун. Ылдьаа ыччаттара бааллар. Владимир Карчанов уонна Олег Румянцев биһиэхэ эмиэ бу видео нөҥүө кыттыһыаҕа эрийэн тиийиэхпит. Бу Ылдьаа ыччата түмсүү эһиэхэ тугу биэрдэ, Владимир? Биир-биир иһиллэр да? Раз-раз. Бу Ылдьаа ыччата түмсүүтэ миэхэ бастатан туран толчок биэрдэйхэ, эптээдэрхэ то иннинэ иһиллэр да? Раз-раз. Бэйэм айар куппун арыйарбар, бэйэм бэйэбин достойно сылдьарбар диэн курдук оттон туох бэйэбин комплекспын хабан иннээн дьон дьону кытта кэпсэтииргэ үөрэнэн, онно-манна кыттан, онно-манна кыайан иннээн Оттон ити ылдьааччытыттан үчүгэй көмөлөөх диэххэ сөп, тоҕо аныгы уоттар, ыччаттар хатаан кэпсэтиилэрэ даҕаны, онно-манна кытталлара даҕаны бэйэлэрин оттон ыччат-ыччат курдук көрдөрөллөр олох мөлтөх диэн саныыбын тоҕо диэтэххэ оттон аныгы үйэ буолан оттон блин телефон үйэтэ. Тем более коронавирус буолбутун иһин бары самоизоляцияланан иннээн, блин коронавирус хата оттон иһин балай аччаата. Оттон ол эрэн буолан ыччат диэн оттон кэпсэтэн үөрэх буолуохтаах буолар. Кэпсэтэн, иннээн бэйэтин точка зрениетын туруонан оннук ситиһиэхтээх дии саныыбын. Тылдьааччыта миэхэ бу лично элбээ биэрдэ саныыбын. Биэрэ сылдьар, билигин даҕаны ылдьааччыта баар. Матрена Егоровна Винокура улахан махтал ол иһин тоонон бүттэ. Мин иккис көлүөнэтэ буолабын. Бастаан онно киирбиппин кэннэ уже бастакы көлүөнэтэ баар да, выпускниктар этилэр класс оскуоланы бүтэрэн барбыттара. Оттон мин иккис көлүөнэ буоламмын эмиэ до конца выпускной класс дылы ырыппытым. Сөп эн билигин бу соторутааҕыта армияттан армия баран сулууспалаан кэллин. Аҕыйах хонно, үс хоннун да, икки хоннун да Иллэрээ кэлбитин. күн кэлбитим. Аха. Дьэ бэйэн бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Онтон мин бу Уссурийск диэн куораттан 83-й отдельный гвардейский штурмовой бригадаттан кэллим. Онно сулууспалаабытым. Биир сыл 10 күн РСП-га, куоракка, Дьокуускайга. Бастан туран контракт баттаарбытым. Отон төрдүөн түөрт буоламмыт доҕотторбун кытта аттах билсиһэн, көрсүһэн төрдүөн баттаарыммыт, баттаатыбыт. Анализтары аастыбыт, ити контрактный службаҕа ити иккис күүстээх анализ ааһаҕын, проверка, медосмотр. Ол аастыбыт, онтон ыыттыбыт тем более отдел комплектованиеттан повестка кэллэ, үс контракт кэллэ диэтилэр. Дьол кимиэнэ ийэм бастаан таайдыбыт, онтон дьэ биллибит, киэһээбиҥҥитигэр үс киһи үс киһиэхэ контракт кэллэ, Мискичеков Дмитрийга, Халеев Алексейга уонна Руденко Николайга. Арай миэхэ эрэ кэлбэтэ тоҕо эрэ контракт. Дьэ туох буолла эммит хаҥы дьыл этэ как раз таки хаҥы дьыл иннинэ кэбитэ. Чэ хаҥы дьыл кэнтэн тон бары тон ол хаҥы дьыл туох выходной буоланнар үллээбэтэхтэрэ. Хаҥы дьыл кэнтэн дьэрийдибит тон Мукарчанов Владимир желающий на контракт хочет узнать, где его контракт. Тон дьэ ыйыттыбыт биллибит после новогодних праздников бидде ыытыахпыт диэтилэр Театрха по партиям ыыталлар итте 35-ти төрдүнчүлүү. Онтон дьэ ыйытта командирым тоҕо инник бу ыыппатыыт диэн. Тоҕо диэтэххэ мин контрагым хаамы бүтэһик ыппыт. Миэнэ ыппыт уонна өссө икки уол киэнэ хаамы бүтэһик испииһигин ыппыттар. Тоҕо диэтэххэ учуокка хаамы бүтэһик туруппут биһиги. Салаат ийэтилэр онтон дьэ уну кыһыраммыттан дьиҥэ аҕыйах да хаалла дьиэбэр дьиэбэр дылы. Онтон контрагын хаалтын ыппытым дылар дьэ онно өр баай кэтэһиэхтээдим. Онтон дьэ оттон ол бириэмэ туох спецоперация туох туһа билбэт этибит. Хаҥа дьыл кэннэ ровно. Дьэ баран төрөөбүт күммэр ровно ылбытым докуменнарбын туох токуйдан индиэбиттэрэ оттон иһин биир ылбытым докуменнарбын икки неделянан дьэ билэбин спецоперация буолар этин тэрийэллэр оттон дьэ туох баар контрактниктар бары мин бригадабыттан ити эбэтэр контракт баттаабыт уоттар эбэтэр уоттар бары антах бардылар ары мин эрэ хаалан хааллым диэн дьиҥэ контрагым кэлбитэ тылларын билин эмиэ антах сылдьыахтаатым. Сөп бу сулууспалаабыт сиргэр ыччаттар бэйэҥ курдук уолаттар санаалара хайдах эбитий? Санааларыттан бу кытаанах диэххэ сөп ким да ким да билбэт этэ. Кимиэхэ да командирбыт даҕаны эппэтэ инник буолуо эмискэ учение эбиттэрэ уоттартан санаалары түһэрбэккэ хорсун быһыытын көрдөрөннөр барбыттара бары. Онтон дьэ эмискэ антах тиийэн баран биирдэ биллилэр ханна тиийбиттэрин. Билин даҕаны уолаттар достойно эппиэттээх сылдьаллар, билин Азовстали ыллылар. Билин инники туох буоларын туох телевизорга көрөргө боло средства массовой информации барытын көрдөрөллөр. Ылан ылан эрэллэр даҕаны туоттар бааллар еще еще уоттар. Владимир, ити өттүнэн буолбатах сөп бу эдэр ыччаттар быһыыларынан бу кинилэр бу олоххо дьэ ити бэйэлэрэ көхтөөх буоланнар бардахтара дьэ ону таһынан бу олоххо бу кинилэр интэн кэлэн баран туох баҕа санаалаахтары бу бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларыгар туох туох үлэни тугу тэрийэн дуу салайан дуу. үлэлиэхтэрин баҕараллар этэй. Оннук кэпсэтиилэр бааллар этэ дуо бэйэҕит кырдыытыыр? Оттон антан онтон кэлэлик онтон кэлбит уоттара кытта кэстэлиппит кэлэликтэр антан өссө. Хата курдук барбыттара даҕаны билин даҕаны антан то спецоперация барыта бүтүөр дылы анта сылдьаллар пока что. Ол иһин пока инник кэпсэтэн иннэн билсэ иликпин ол туһунан. Сөп, эн билигин дьэ бу армияттан кэллин туох салгыы үөрэнэҕин дуу, ол эбэтэр ханна үлэлиэххин үлэлии киирээри былааннаах сылдьаҕын? Ол да өттүнэн үөрэниэхпин да сөп, оттон үөрэнэр да былааным баар, уонна үлэлиир да былааным баар. Таатырха оттон ФСБ киирбит киһи, ол ону ханан контракт билин баттаатахпына, оттон билин сразу баттар. Ити вольный запас буоллаххына со срочной службы контракка киирэргэ олох ыарахан. Ол иһин ФСБ киирбит киһиэмин, уонна повышение квалификацияны ханна эмит эмиэ үөрэнэ барбыт киһиэн былаан бөҕө да баар. Сөп биһиги холбонуохха манна өссө биир ыччаппытыгар Олег Румянцевка биһиги эрийэн тиийэхпит. Олег буоллаҕына дьэ бу ылдьаа ыччатын ыччатын эми выпускнига буолар иккиэни бииргэ сылдьыбыккытта однокласснигын буолар. Сөп дьэ бу ылдьаа ыччатын түмсүүтүгэр сылдьан кини олоҕор туохха үөрэннэй, туох эбиини ыллай? Уонна билигин тугунан дьарыктана сылдьарый, туох санаалаах эбитий? Тиийбэтибит да. Сөп Аликка эрийэн тиийэхпитигэр диэри биһиги манна эмиэ бу эһиги курдук Хатырык нэһилиэгиттэн Махсыым ыччаттара кыттыһаллар. Биһиэхэ сырдатын бу Махсыым ыччаттара түмсүү хайдах тэриллибитий уонна салайааччы кимий, кимнээҕин кытары билсэн үлэ бара турарый? Үтүө күнүнэн Махсым ыччаттара диэн түмсүүттэн 2016 сыллаахха тэриллэн үлэлии сылдьабыт билиҥҥээҥҥэ дылы. 2016 сыллаахха биһиги дэриэбинэбитигэр Хатырыкка тан эдэр ыччаттар хайдах эрэ бары буолуохтаан курдук муста түспүппүт, элбэх баа буоламмыт. Оннуттан ол ыччат хамсааһыныгар мин бэйэм онно ыччат лидердии сылдьыбытым. Бу Кеша кэлбитэ, Игорь баара, Гриша, Артур, Артур баара, Стас бачча элбэх буоламмыт инник бары биир санааннан түмсэммит, туора түмсүүтэ тэрийиэххэ диэммит түмсүү тэриммиппит. Онтон ааппытын ылынаммыт уже 2017 сыллаахха юридически регистрацияламмыппыт. НКО аатын сүкпүппүт 2017 сылтан. Онно ол НКО эмиэ тугар НКО статуһун ыларбытыгар эмиэ бэйэбит сүүрэн-көтөн хаччы булунан ииннэх курдук этэ. Туох онно же бу ансамбл тэриллибитэ бу Иннокентий Кеша алайан ылбыта. Икки ансамбл тэриллибитэ. Массыым уолаттара вокальный ансамбл уонна тыыннаах турган ким этэй? Дуолан. Икки ансамбл тэриллибитэ. Ол 2017 сыл Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарыгар кэнсиэрдээбиппит. Ол киирбит хаччытынан онтон куобутун тэрийэргэ, докуменнарга, туохтарга барытыгар онно уктахпыт дьэ. Ол онтон ататтан үлэлии сылдьабыт. Оттон бу пандемиянан тыгаратык тохтуу ырыттыбыт. Ол иннинэ үлэлээбиппит. Онтон быйыл эмиэ бу пандемия арыычча тохтообутун кэнниттэн юбилейдаах ылбытыгар эмиэ күүскэ үлэлээн-хамнаан эрэбит былаайа. Оттон быйыл оттон ыччат министерствотын ыытыллыбыт ити Ил Дархан гранын ылан олоробут, соглашение баттастыбыт, бу бээһэ баттаспыппыт, нахаччыбыт киирэрин кэтэһэбит, сентябрьтан уже ол проекпыт үлэлиэхтээх. Ситиһиилэргит бу холобура бу Ылдьаа ыччатын иһинэн бу тэнийэҥҥит ырыа ансамбллар тэрилиннэхтэрэ Ылдьаа ыччата буолбатахпыт. Махсыым ыччаттара, Махсыым ыччата, ыччата эмиэ буолбатах, Махсыым ыччаттара диэн. Кэтэн олоробун дии бу. То быйыл бу юбилейнай сылынан биһиги буллаҕына молодежный десант диэммит тэрийэммит үллэттибит. Ол туохпут Мы будущее республики диэн ааттаах проект. Онуппут эмиэ оттон иһитэ түмүктэнэ илик. Бу юбилейнай сыл тухары бүтүөхтээх, ноябрь ыйынан бүтүөхтээх ол проекпыт. Десант десанын буллаҕына биһиги апрель ыйга 11 чыһылаттан айаннааммыт 16 чыһылаа түмүктээбиппит. Ол курдук Максим Кирович Аммосов соратниктарын дойдуларын кэрийбиппит. Кинилэр ыччат соратниктарын дойдуларын ыччаттарын кытары бииргэ үлэлэһэргэ игин бараммыт опыт атастаһан, кинилэр хайдах үлэлии-хамныы олороллорун, тугунан тыыналларын бараммыт көрдүбүт иһиттибит. Уонна буллаҕына бииргэ ол курдук Тааттаҕа сырыттыбыт, Бүлүүгэ сырыттыбыт, Үөһээ Бүлүүгэ сырыттыбыт, Ньурбаа сырыттыбыт былаайы. Ин уһун айан айаннаатыбыт. Онно улууспутугар махтана этибит. Министерство молодежи махтана этибит. Петр Витальевич Шамаевка, Юрий Никитич Слепцовка улууспут баһылыгар. Мне поддержкалааннар холобура биһигини биһи этэргэ дылы били аспытыгар дылы аспытыгар тиийэ көмөлөһөннөртөн этэҥҥэ баран кэлдибит уонна буллааны бу ноябрь ыйга буллаана мы будущее республики диэн конференция тэрийиэхтээхпит. Максим Кирович Аммосов 125 сылыгар аналлаах уонна бу саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах. Быйылгы үлэ поканник улахан үлэлэр, онтон программабыт бар өссө туонна даҕаны били улууска дэһэрикпитигэр буолар туох баар үлэлэргэ бартыгар активно кыттаартахпыт дьэ. Бу ансамбл туһунан билигин Кеша бэйэтэ кэпсиэҕэ. Төтөгүнэн булуктун. Таби бары бу ыччаттар оруобуна 2016 сыллаахха мустаммыт оруобуна биир бириэмэ үлэлиибиппит бары. Вариант мен сенне курдук бадык бары мустаммыт тиийэммит бу тиийэн бараммыт Максим ыччаттара бу НКО тэрийиэххэ диэн буолбута тэриллибитэ. Онтон хараазы тутатына мин уже студенный дьаммын бу уже ансамбл баар буолуон наада диэн уже бэйэм толкуйдуур этим. Били бу биһиги иннинэ уоланнар диэннэр бааллар этэ. Так дьаҕас поколение буолла. Ол тоҕомойох иһин билигин ыһыллан хаалбыта. Билигин оттон ол ону биһиги дальше халыахпытын наада диэммит оттон бу Максим ыччаттара буолбакка Максим уолаттара диэн ансамбл булабыт биһиги. Таһалааччы мин бэйэм буолабын. Музыкальнай школаҕа үлэлиибин. Это бу 5 сыл директор директорын аһарыттым. Онтон блин реорганизация буолан блин заведующий филиалом диэн. Филиал буолбуппут блин. Тэн биир тугум аатым уларыйан биэрдэ диэн дии. Тон ансамбл туһунан кэпсиир буллахха биһиги ансамблбыт ол тэриллэн бараммыт уже кыра кыралаан то конкурстартан иин хаалаатахпыт дии конкурстарга кыттан улуусунай конкурстан хаалаан онтон дьэ республика тиийэммит республика миэстэлэһэн оны улахан конкурстарга тиийэммит эти золотой шлягер диэҥҥэ Покровскайга буолбукка гран-при буолбуппут Наталья Трапезникова аатынан конкурска республиканскай конкурска эмиэ гран-при буолбуппут ити барыта 2018 ити 19 сыллардаах этэ ити курдук үчүгэй баардык 17 18 19 ити сыллардаах ди ол кэнниттэн тэнник үчүгэй баарды ситиилэнэн бараммыт хардара толчок ылан бараммыт дэ 2020 сыллаахха март ыйга творческай кэнсиэрбитин дьэ оҥоруоххайын диэммит былаан киллэрэммит ол былааммытын үчүгэй баардык толороммут бу Шестаков аатынан культура киинигэр тэрийбиппит. Үчүгэй баайдык үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Ол кэнниттэн дьэ биһиги гастролга иһэн барыахтаах этибит, улууһу кэрийиэхпит, республиканы кэрийиэхпит диэн былааммыт киэҥ этэ буоллаҕа дии. Оттон араас дьэ бу нэдиэлэ курдук буолан баран пандемиябыт кэлэ хаалбыта дии. Инньэ гынан пандемия кэлэн хаалан чэ кыратык эмиэ тохтобуллар буолан Эти пандемия кэнниттэн дьаһарыы билигин барыта иһин арыллыбытын кэнниттэн билигин уже дьэ иккис тыыммытын диэххэ сөп дьэ ылынаммыт дьэ билигин үчүгэй баайдык үллии-хамныы сылдьабыт. Это билигин мероприятиебыт нэрэ кэлбэхэ. Это бу бу сылга бу неделя тэтэргэ дылы иккитэ явно выступайдыбыт, биирдэ явно выступайдыбыт. Онно ыҥыраллар, онно ыҥыраллар. Биһи общественный ансамбль буоламмыт уонна эр дьон ансамбла буоллахпыт дии. Оттон киһиргээбэккэ этэбин хэп. Нам улууһугар чэ биллэринэн ыччат ансамбла биһиги эрэ баарбыт сөп. Ыччат ансамбла биһиги эрэ баарбыт республика даҕаны тарбахха батанара буолуо, аҕыйахтара буолуо. Ол иһин биһиги туохпут ансамблбыт били ыччат туга диэн уонна ыччат бу политикатын, ыччат культураҕа сыһыннын, хайаатын диэбит курдук биһиги холобура продвигать диэн булахпыт дии. Дьоҥҥо пропагандалыы сатыыбыт сөп. Уоннаттан арба биири кэпсиэм этэ. Бу бу буквально аҕыйах күннээҕитэ биһиги улууспут поддержкатынан Юрий Никентьевич Слепцов биһиги баһылыкпыт. Мария Семеновна Игнатьева кини холбуйааччыта, уонна биһиги нэһилиэкпит баһылыга Юрий Вячеславович Дьяконов биин буолан поддержкалааннар, билигин биһиги ансамблбытыгар 700 тыһыынчалаах музыкальнай инструментларбыты 700 тыһыынча биэрбиттэрэ. Хаччыннан бээлэрэ сөп. Ол онтуйбутун буквально аҕыйах күннээҕитэ куораттан киирэммит инструмент ылан таҕыстыбыт. Онон биһиэхэ ити өссө күүстээх толчок буолар. Билигин өссө дальше билигин да өссө күүскэ үлэлээммит сайдаммыт улууспутун республикаҕа, республикабытын Россияҕа туох баар улахан международный конкурстарга тиийэ сылдьыахпыт диэн мин эрэллээхпин. Тыгылгас сигити курдук да. Сөп, олус үчүгэй. Сөп. Эһиги санаатыгар хачара бу эһигиттэн баргытыттан бу ыйытыыны биһиги истиэхпитин баҕарабыт. Манна сөптөөх эпиэти. Бу аныгы кэм ыччата урукку кэм ыччаттардааҕар хайдах буолуохтаахтарый буолуохтааҕый? Чэ урукку ыччаттар хайдахтарый үксүн бу ону үйэбит таҕанатын буоллаажы. Ол ол ону онтон таһынан бу биһиги билигин сайдылаах олоххо олоробут. Ону кинилэри баһыйан дьэ билиҥҥи ыччат хайдах буолуохтааҕый? Уонна бу аттыбар Максим Кирович Аммосов, Сиэнэ балта Ким Кира Аммосова. Аха сөп. Чэ Кира бастаан бэйэҕин билиһиннэр уонна ити биһиги ыйытыыбытыгар эппиэт. Так, мин Максим Аммосов кыра быраатын хос сиэнэ буолабын, Кира диэммин. Мин Намҥа олоробун, предпринимательбын. Онно ти вопроска эппиэттээтэххэ, на самом деле мин бэйэм көрдөхпүнэ ыччат ханнык баар кэмҥэ ыччат биир. Просто активнай дьоннор бааллар, активнай суох дьоннор бааллар да. Билиҥҥи кэмҥэ, урукку кэмҥэ холобура разницата диэн возможность суох этэ олох. Ол иһин буоллаҕына киһи ол возможностары батыһар эрэ киһи ол возможностары туһанан сайдар буоллаҕа дьэ. Онтон билиҥҥи кэмҥэ возможность аһара элбэх. Ол аһара элбэх возможностька киһи буккуллан хаалар. Киһи тугу эдэр ыччаттар холобура нууччалыы эттэххэ не знают за что взяться мунан хаалаллар. Хэп. Ол иһин эмиэ да разница суох курдук. И там не знают хайдах возможностька тутуһарга и билигин эмиэ билбэттэр курдук дии. Но билиҥҥи эдэр ыччатка возможность элбэх буолан кинилэр били преимуществолара диэн бэйэлэрэ ол возможностьтары барытын анализтаан бэйэлэрэ холобура сыал туруорунуохтарын наада. Сыаллаах киһи аттыгар баран иһэр возможноһы хаһан да куоттарбат. Эн холобура бэйэҕэр төбөҕөр сыалы формулировкалаабакка сылдьар буоллаххына, бу Хэттэ да үһүс возможность аттыгынан аастаҕына иһин биир оннук кыайан туппаккын. Потому что эн бэйэҥ билбэккин була тугу баҕараргын. Ол иһин хас биирдии киһи бэйэтигэр сыал туруоруннаҕына, любой возможноһы киһи тутуһан, ханнык баар чыпчаалга тиийиэн сөп дии саныыбын. Сөп, сөп итиннэ сөп биһиэхэ сибээскэ холбонулар да? Олег. Аха, Олег үтүө күнүнэн. Иһиллэр доо. Иһиллэр, аха. Олег. Маарын эрийбиккит олохто көрбөтөх. Мм. Это үлэ киһитэ үлэлии сырыттаҕын дьэ. Билигин үлэҕэр бааргын. А, Zoom кэтэ Аха, Zoom кэтэһэ олорбутум ээ. Zoom ссылка ыытыахтара диэн. Мм. Сөп. Олег Румянцев биһини кытары сибээскэ холбонон олорор. Олег Ылдьаа ыччатын выпускнига диэн этиэххэ. Олег билигин Саха французскай лицей оскуолатын музыкаҕа учуутала. Олег чэрэ бу... Онно педагог-организатор. Аха. Бу Ылдьаа ыччата түмсүү эйиэхэ тугу биэрдэй? Биһиги бу ыччаттар санаабытын этэ олоробут. Оттон миэхэ туохпар хайаабыт эти. Бастатан туран студенныы киирэрбэр көмөлөспүтэ били саҥарарга иҥэрэргэ онно манна били кыттарбар били активный активист тугугар студент студенческий активист олоҕугар көмөлөспүтэ. То уонна наар били ол хаана КВН этэ. КВН-ҥа ин кыттарга ин этэ. Көмө буолбута. Сөп, Олег, биһиги буллаҕына бу эн санааҕар бу билиҥҥи кэм ыччата урукку кэм ыччаттардааҕар хайдах буолуохтааҕый диэн үргүлдьү бу ыйытыыбытын эйиттэн истэбит. Та билиҥҥи кэм ыччата, билиҥҥи кэм ыччата эн билигин холобура туохтар да оскуолаларын хаҥа бүтэрбит студеннар ыймыллаада. Ду биһиги биһиги мин ду А тут эмиэ тэнник онно-манна кыттан активнай олохтоох барытыгар туран хаалбакка кыттыһан буолуохтаах дии саныыбын мин. Бэйэтин санаатын чэпчэкитик этэр игин. Нэһилиэк олоҕор көмөлөһөн, студенныы сылдьар буоллаҕына онно-манна эмиэ сүүрэн-көтөн кыттан, спортсмен спорт өттүгэр буоллун, туох диэххэ сөбүй, иин араас туохтар бааллар диэти организациялар, куоракка киирдэххэ студеннарга, онно эмиэ барытыгар кыттан Оннук буолуохтаах дии саныыбын. Барытыгар көхтөөх буолуохтаах дии саныыбын. Сөп уонна бу түгэнинэн туһанан бу ыччаттарга тугу баҕарыан этэй? Ыччаттарга кытаатым дии. Тугу этиэхпиний? Онно уонна көхтөөхтүк кыттан, нэһилиэккит туһугар кытаатан үлэлээн иһин диэм этэ. Сөп, Олег, бу маннык истиҥ кэпсэтиигэр махтал. Биһиги салгыы кэпсэтиибитин ыйытыкпытын истиэххэ бу Аха. Сөп. Урукку кэмчата иэн атын бөҕө була билиҥҥи кэмчаттаар. Холобура урут сэбиэскэй былааска эн маны гынаҕын диэтилэр даҕаны конкретно гыналлар буллаайы. Утарбаттар, хайаабаттар бутты. Субуотунньук холобура дьэ ити хаамый чэ хас биирдии нэһилиэккэ били ыччаты мунньарга хаамый ыарахан боппуруос булуһар. Субуотунньукка ыччаты мустиллар. Любой субуотунньуккаттан хас биирдии туох эрэ үлэ хамсааһын буолла даҕаны ыччаты оһох барбат дэриэбинэ иһигэр холобура нэһилиэк иһигэр диэ. Ону мин холобура бэйэм билэбин, үрэхпинэн хааммынан диэх курдук да. Ону холобура билигин били урут эбитэ буоллар бытта сэбиэскэй былаастаҕына ийэ кэпсииллэр дьүшүөй баадык билигин холобура аҕам хаастаахтарыттан хайдах ыччаттык мунньубаххын иһиннилэр буллаайы. Биһи аҕаны урут кэл диэтилэр даҕаны олох үүрүүнэн кэлэр этибит дииллэр буллаайы. Чисто бар ким даҕаны хаалбат. Онтон билиҥҥи ыччатын буллаан оннук буолбатах була. Билиҥҥи холобура ыччат билиҥҥи дьон өйө-санаата уопсайынан хаччыгар аҕамныыр була. Билигин босхо хамнааччы игин диэн уопсайынан аҕыйах хайдах эрэ били олохпут хайдыыта инник эбитэ дуу хайдах эбитэ дуу. Оттон холобура билигин субуотунньукка ол холобура ол дьону мунньаарыгын тугу эрэ толкуйдуоххун наада эмиэ. Мээнэ ыллын даҕаны кэлин үлэлээн диэбэххин оннук ким биир ким даҕаны тахсыа о. Аҕыйах киһи тахсыаҕа постоянно сылдьар дьоннор. Онно тугу эрэ толкуйдаан хайаан уже бээн били хас биирдии киһиэхэ любой били индивидуальный подход булуоххун иһин наада буоллаҕа дьэ. Онтон чэ онтон ол онно разницалаахтар диибин аһаныыбын холобура. Үрдээх көхтөөхтөр булла урукку ыччаттарын. Холобура сэбиэскэй былаах саҕанааларын. Онтон билиҥҥи дьоннорун ыччатын холобура тык истээбэххэ эттэххэ били билиҥ олох ирдэбилэ да оннук быһылаах бастатан туран бээлэрин аныыллар. Бээлэрин тустарыгар то эмиэ даҕаны ол үчүгэй булла дьэ. Гынан баран нэһилиэк туһугар, ыччат түмсүүтүн туһугар игин биир хамсыахха наада оттон мин онно били маннык туохтаах диэхнуун ити. Урукку кэм ыччата уонна билиҥҥи кэм ыччата разницалар онно сытара булуйааныбын. А так барта иһинтэн хоҕус буллаайа. Ариан Афанасьевич тугу эбиэн этэй? Иннокентий Афанасьевич. Оттон мин творчество өттүнэн көрөр буллаам дии. Холобура, творчество өттүнэн көрдөхпүнэ оттон урут урут буллаҕына кэнсиэр тэрийэллэр буллаа дии. Вот дьэ иһи хаҕана буолуо дии. Аҕуонустарга ити СССР ыһылла илигинэ буоллаҕа дии. Этэргэ дылы киэһэ аайы бырааһынньык диэбит курдук. Киэһэ аайы ырыа-тойук, байаанынан, гитаранан диэбит курдук да. Үчүгэй бары костер тулайын диэн дии. Онтон билигин буллаҕына ыччат ырыаһыт ыччат, үҥкүүлүүр ыччат диэн аҕыйах ээ. Олох аҕыйах. Активнай ыччат. Ол уруккуна тэнээтэххэ. Но биһиги холобура, мин холобура бэйэм дьэ оҕо эрдэхпиттэн били творчество творчествоны улааппыт буоламмын хайда эрэ ити политиканы иһин би көрө сылдьар былаам дии. Уонна билигин уже бу холобура бу түмсүүгүн тэрийэн баран ансамбль тэрийэн баран токуйдуубун уонна бу маннык кырдьык суох буолан даҕаны сөп ыччаттар олох активнай позициялара мөлтөөн эрэр курдук ол иһин хайаан даҕаны бу Бу маннык политиканы хим бии кимерге тыхтаах Бу ансамбл боллун, ыры боллун, үҥкүү боллун, хайа бар культура хайыскатыгар, осана барытыгар спорт да боллун де. Тети курдук холура мен творческий өтүнө көрдөхпүнүк биһигиттен сылбы сорук бутун онно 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 хаттаға де. Бу эһиги санаатыгар Айсен Корнилов эби этер. Мин була амыстан тураныран киранны кытта сөблөһем эте. Тоҕойтер хас бидди уяға хаһан бар хим бир булаана хай бар ичаттан да әппетнистах чехине собастах болар эрденер. Антон булаана холбор аратты дааны оны билин дааны онук булая. Кине атын жону кытта сыһыныгар үлетигер дааны. Онну булаана эти бу ариан холобура этеригер аратты булаана аратты хабеске хүйсааны ула коммунизм булая. Ол онно ула экономический, политический строен булая. Антон билин капитализмга олорот. Капитализмга булаана капитализм башатын була. Холобура коммунизмга чисто бары ол бары опсай тугу чисто бары тең болаларыгар, чисто бары чисто бары тең болаларыгар була. Антон билин капитализмга була хас бидди кихе бәдин күйүнен, онна хас бидди кихе бәдин тунда күйдүр була. Ол ихин холобура ол уже холобура субботниктарга энерге энерхан була. Хас бидди кихин бир бәбер ол барыстах тухухту ен көрөр була. Ол онны кыттарым. Вот. Мен араннык. Ити уолаттары кытта сөбүлэһиэм этэ. Ити урут хебескей кем хагана холобура бары эбээхинестээх олороллор. У вас есть обязанности диэн буоллаҕа Онтон билигин эдэр ыччат у нас есть права диэн баран олороллор. Онтон обществобыт дьоллоох буолар, когда каждый хас бидди киһи и права, и обязанноститын ылынар буоллаҕына. Мин быраптаахпын эрэ диэн олорбокко, эбэтэр мин обязательстволаахпын диэн олорбокко, хас бидди киһи ол быраптаахпын, онно хем бир обязательстволаахпын диэн ылыныан наада. Сепи Владимир этинне эн санаан эби тугутаган. Таме мен сөбүлүһүм, тоҕойдар бу обязанности, права, то советское береметертон хулус булы холобур. Баралары оттон туох була, доблесть була, честь була, эти хулус планка бит болтар. То билиңе аныга оголортон хадахтар это билерге болу. Барат кассил, тон. То мелер ырпапын, тон туох. Хас бидики бәді холлах. То береметер позор була. От кассигыннан да позор, то береме аттон отон арылдина тон баха билэбин аха баралары гытта. Оннук тяны. Сеп онотон эгини туох күүс бу инниги жеки камсатары. Туох иннигер олорого тиеби курдук. Туох кандык күүс эһитни камсатары бу инниги жеки. Аты мен аты күүстен хадыра күүстен күстәхтек этиллер. Тоғайтар мен мигин атын лично бәйін интерес, интерес тардар тугара хаңаны хитер бәр үеріне барар бар холобура. Мен булана Санкт-Петербургский университет технологии, управления и экономики битер битим. Ол ола Санкт-Петербург ол холобура барар бар үрдүк үере амастан башы үрдүк үере хакирар баганам хугата. Орто үере хакирарым тим ол кантен ол холобура Санкт-Петербургга барар баран үеренен ол үрдүк үере хакирар холобура мне интерес эде басты очередь. Вот. Туох үеренекке. Аты үеренерге үләгә хаңа жанугатта билсерге холобура мин анна жигинен туох международный программа айыңы килбидим, ха? Ол оны кирерге улааны оны үереккин битерерге ран ики дипломнам диреккин хөпөдө. Аны улааны мин бастыкы же курстан хагалан одногруппниктар бар булааны сылаңара сылаңара семестр аңара олар. Семестр аңара улааны атын амуктар кайм үеренелетилер. Атын амуктар ден итальянистар, немецтер, бельгийстар. Вот. Сепи Арианага эһигитинне туу эбиэтагати. Эһиги эһигитини хеп инниги жеки туох камсатары. Туох күүс туох. Воттон иннибит теге туох камсатары диэн буолбахаттан хас бидди саха эркиһите иннин теге хардылыктаах кеннин теге барыахтаах диэн ума емен холобура иннибит теге эти хаддагара ол эркиһире буолбаха хас бидди киһи ди личность иннин теге барыахтаах була кеннин теге тоҕо барыахтаах онтонна Уопсайынан оттон биһиги биирдэ кэлэр олоххо достойнай олоҕу олорон ааһыктаахпыт диэн саныыбын мин. Хас биирдии киһи ол хайаан даҕаны ол общественность эрэ үлэтин өттүнэн буолбакка холобура хас биирдии киһи бэйэтигэр туохтаах былаайы, хас биирдии киһи бэйэтигэр яалаах, туохтаах, ну били достойнай олоҕу олорорго бэйэтин бэйэтэ хамсатар буолла. Онтон биһиги холобура бу холобура мин бэйэм лично вот бу Максим ыччаттара диэн күүстээх ааттаах Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр күүстээх ааттаах түмсүү халайааччытын буоларын быһыытынан миигин оттон хамсатар элбэх буолла инним диэки. Холобура миигин оннук үлэ даҕаны эрэйэр холобура. Син биир иннин диэки барыахтаахпын буолла. Кэнним диэкиттэн хаһан да хардыылыам суоҕа. Оны киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах буолла дитиннэ. Хас биирдии киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах буолла. Оттон кистэл буолбатах олоххо тостуохха да сөп, хайыахха да сөп. Тостон баран төптөрү көнүөххэ эмиэ сөп буолла. Сөп. Бу бэйэҕит олоххутугар девизкитигэр ханныгы тутуһаҕытый? Холор туох санаанан салайтаран олороот диэбиккэ диэри. Хеп киһи холоро мин бүгүн маны ситиһэбин, мин оҥоруохтаахпын, толоруохтаахпын диэбит курдук. Эһиэхэ олоххутугар девизкит тугуй? Эдэр бу дьоҥҥо. Холобура миэхэ осколом паала бар. Хайдах да улуй барытын толуй диэн. Ааха, инникетиги ми бары бу. Урукку урукку уруккуттан ити ырыаны билигин сөргүтэн ылдыгын дьэ үчүгэй баардык. Эдэр ыччат бара кэлин холбоһун биһигиннин күлүҥ оонньоон доҕордоһун ким доҕордоох ол дьоллоох диэн. Оннуттан иннин диэки хардыылаан бара турар буолбут. Сөп манна Айсен эн санаан. Аты мин девиз диэн аты мин башы рэкке санук хайырын не таккуйдуурум да туора гынар бар туора ситиһэрбэр була туора девиһинэн таккуйдуурбун но ол гынан баран ыарахан ситуация түбэстэхпинэ или биллибэт да даша туох буолара ол онно улаана мануччалыы девиз бар делай что можешь и будь и, и будет что будет диэн вот анан тутуһан Сөп Владимирен Тон бу маннык девиз тыннык олох биринник вопрос берметэ. Тон Кескил Баишев ырыаһыты истээччим бile биримите хөбүлүүбүн ити айар кутун онно тон строкалардаах диэн омукпун салгырбар олохпун таптыырбар диэн ол ну курдук ол ну истэ онун тон девиз ону тухха курдук ону ону тон ону токуйдуум мин холобур девиз курдук диэтэххэ. Сөп Кира эн туох санаанан салайтаран олоргон уонна бу бэйэн олоххор ханнык туох девиһинэн олоргон? Оттон мин мине боростуой, мин дьоллоох буолуохпун баарабын. Ол эрэн онтукойа просто дьол диэн буотах, мин дьолум буоллаҕына, туохтан мин дьоллоох буоларбын уже бэйэм ыраатта наардаабытым. Мин бэйэм саморазвивайся гыннахпына дьоллоох буолабын, здоровай обществоҕа олордохпуна дьоллоох буолабын уонна гармоничное окружениеҕа олордохпуна дьоллоох буолабын диэн. Ну и само собой, разумеется, доруобуйа, доруобуйа да. Ол иһин ити самый приоритетный направленияларга мин бэйэм үлэлиибин уонна ини сайыннара сатыыбын. Сөп эн бэйэн бу ИП бэйэ дьыалатынан дьарыктанаҕын дии. Бу манан бэйэ дьыалатынан дьарыктаммытын хас сыл буолла, төһө бириэмэ буолла уонна туохтан саҕалаабыккыный? Бу бэйэҥ курдук дьарыктаныан баҕалаах ыччаттарга сүбэлиэн буолаарай? Туохтан саҕалыахха сөбүй? Бэйэ дьыалатынан саҕалыырга, дьарыктанарга. Ото биһиги бу бэйэ дьыаланан дьарыктаммыппыт 9 сыл буолла. Биһи дьиэ кэргэн тэрилтэлээхпит. Аммастан кэргэним ИП буолбута. Онтон мин бэйэм эмиэ баҕараммын син биир киһи били самореализацияланыан баҕарарын курдук мин бэйэм эмиэ туспа ИП буолбутум. Онно аныгы ыччакка этиэм этэ именно предприниматель буолуон баҕарар ыччаттарга буоллаҕа дии. Аха. Онтон туохтан да толлуман, но сразу били надо продумать все диэн этэбин. Аныгы үйэҕэ оннук эрэ. Холобура эн ылдын, барытын атыылаан бараммын, ынырык элбэх кредит ылан бараммын, мин маны хаччы бөҕөтө баран баран мин манан дьарыктаным диэхинэ амастан надо начинать с малого. Холобура биһиги дьарыктаммыппыт диэн мин кэргэним биһиэнэ полиграфия, наружная реклама. Кэргэним үөрэҕэ оннук, оннук буоллаҕына ведущий республиканскай компанияларга үлэлээбитэ уже практикалаах этэ. Ол иһин с нуля хаҕаламматаҕа. Ол иһин оннук дьарык тугунан эмэ дьарыктаныаххытын баҕарар буоллаххытына, мин санаабар, аан бастаан алларааттан ити кухняны билиэххитин наада. Тугу арыйыаххытын баҕараҕыт, оннук тэрилтэҕэ баран үлэлээн ымпыгын-чымпыгын көрөн бараҥҥыт, биирдэ арыныаххытын наада диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, олус үчүгэй сүбэ буолла. Онтон дьэ бу эһиги сүбэҕит. Эдэр ыччакка сүбэ. Эдэр ыччакка. Бэҕэт саастыы ыччаттарга. Ата эдэр ыччакка сүбэ бастыы очередь механаабар интерес бар буолуохтаах олоххо башы. Ол булаҕына киһини никиге тардар диһаныыбын. Вот. Уонна булаҕына туохтан биллибэттэн куттаммакка хайыах хайаан иһиэххэ наада ол баран иһиэххэ наада ол эппитим курдук делай что можешь и будь что будет диэн тоҕо этэр былааны иһин биир инникибитигэр туох буоларын биһи билбэт буолбут дьэ вот ол иһин ол онтон толлубакка баран иһиэххэ наада. Оттон бу эппиттэригэр барытыгар сөбүлэһэбин буллаайы мен. Оннуттан туох сиэхпин баарыбын. Били кыбыстар игин диэни, дьиэҕэ олоруу игин диэни мин хадара хуох оҥоруохпун баарабын ыччакка. Бары маннык түмсүөххэйин, хайыаххайын, бииргэ буолуоххайын диэн мин ыҥырабын. Биһи бу Махсым ыччаттарын түмсүү Хатырык эрэ нэһилиэгин киэнэ буолбатах, улуус түмсүүтэ буолар. Бэйэтэ аата буоллаҕына по социально-культурному развитию Намского улуса диэн молодежная общественная организация Махсым ыччаттара последователи Максима диэн буолар буоллаа Оннуттан барыгытын күскэ үлэлиэххэйин диэн мин ыҥырабын. Оттон туох диэн этиэхпин баҕарабын мин. Ыччаттар оттон хайыахтарын наада. Хас биирдии улууска хотя бы биир ыччат ансамбла баар буолуохтаах диигин. Оннук курдук конкуренция да өттүнэн үчүгэй буолар уонна туох буоллаҕа дии санаа үллэстиитигэр да үчүгэй буолар уонна ыччат сайдар буоллаҕа дии эмиэ. Эдэр сылдьан хаҕалаатахтарына оттон уже этэргэ дылы бэйэлэригэр үчүгэй буолла. Төһөн эрдэ аҕалыыллар оччонон барытыгар ситиһиилээх буолаллар барытын кыайаллар-хотоллор буоллаҕа дии. Ол өттө иннин диэки баран иһиэххэ наада хас да тугу кыайаргынан. Онуттан дууһан туга тэринэн бар, сүрэҕин туга тэринэн бар. Оннук баҕалаах буолуннаҕына олох күрдьэн баран иһиэххин наада. Бара туруоххун наада. Сити курдук. Барытын боробулаан көрүөххэ наада диибин ыччатыдьан. Тугу барытын оттон били үчүгэй эрэ буолбакка куһаҕаны даҕаны боробулаан көрүөх. Та иһин биир кистэл буолбатах арыгы иһэн табах тардан диэх курдук те. Эдэр сылдьан барытын боробулаан көрүөххэ наада уонна ол туохтан даҕаны ити толлубакка барытын боробулаан иһиэххэ наада. Ол онно сылдьаҥҥын иһин биир бэйэн суолгун булуохтааххын. Билигин иһин биир элбэх ыччат мунан сылдьар буолуохтаах. Тугун хайдаҕын билбэккэ онно-манна баран үлэлии сылдьан э маны сөбүлээбэт эбиппин, оннук сөбүлээбэт эбиппин иин диэн. Бартын боробулаан көрүөххэ наада. Ол сылдьаҥҥа тин биир бэйэҕит суолгутун булуоххут диэҕин. О, так аргыны табаҕы боробулаан көрүөххэ наада буолбатах. Ити ити итини ити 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 булаананы боробулааман норуот. Ити куһаҕан хараза хараза тэбин. Итиннэ холобура мин бэйэм табах иһин тардыбат буоламмын оттон урут оскуола сылдьан табахтыыр этим. Ол иһин билигин холобура бырахпытым. Оскуола сылдьан бырахпытым эмиэ. Куһаҕанын билбитим оттон үөрэнэ сылдьаммын. Ол иһин табахтаах буолаххытына лучше вообще тугу да гынаман диэн. Тымын сөбүлэһиэм, ол эрэн биирэ эбиэхпин баарабын. Былыргыны умнумуоххайын диэн. Ити убайдар, эдьиийдэр, эһэлэрбит, эбээлэрбит традицияларын иннин диэки ити аҥа үүнэн эрэр көлүөнэлэргэ билин оттон оҕолорто ыйытахха олох тугу да билбэттэр диэх. Ол онтон киһи эрдэ дуоһата оттон киһи хомуйуох киһи курдук. Ол былыргыны умнумуоххайын баарабын. Ити билиини, өйүүнү, арыллыыны эмиэ саха киһитэ эмиэ билиилээх-көстүүлээх буолар бу дойдуга. Ол ону инники көлүөнэҕэ ити былыргыны билэ историяны билэ сыртыннар диэн ону баҕарабын. Сөп Кира итиннэ туга бэҕин? Бу санааҕа. Былыргыны умнумуохха диэн санааҕа мин туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу барыта төрөппүттэр, төрөппүт иитиититтэн таххар. Хэп. Ону оҕолор умнуман диир мин санаабар сыыһа оҕолорго этэр, төрөппүттэргэ этиэххэ наада. Тоҕо этэр төрөппүт пример буолар син биир оҕоҕо. Ол иһин хас биирдии дьиэ кэргэн былыргытын убаастаан, саҥаҕа, инникигэ дьулуһаан оннук олордоҕуна Сахабыт сирэ сайдыаҕа. Сөп, түмүккэ бүгүҥҥү биэриибитин биһиги бу үлэ күөстүү оргуйар сиригэр нэһилиэк, улуус, республика туһугар сүүрэр-көтөр ыччаттардаах буоллахпытына, туох барыта кыаллар, санаа хоту сатанар бу оҕолор этиилэригэр сөбүлэһэн тураммыт уонна ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитиигэ уҕараабат болҕомтобутун уурабыт диэн этиинэн бүгүҥҥү кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Ыччаттарбытын үтүө дьон оҥорорго кыһаллыаҕын, кыттыыны ылбыт ыччаттарбытыгар санаабытын, санааҕытын кэлэн үллэстибиккитигэр махталбытын биллэрэбит. Олох кэрэтигэр барытыгар тиксэн, ыра санааҕытын олоххо киллэрэргэ, толорорго, туһанарга өрүү кыһаллын, мэлдьи кыайыылаах буолун, барыта этэҥҥэ буоллун.